Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Na veituraga bale, na veitikotiko vakavanua taucoko. Ke o vakarorogo tiko mai na mataka nikua, keitou sa veikidavaki tiko yani ena bula vinaka kei na marau, ka vakavinavinakataki tiko kina ni rawa ni keda veisemati tale tiko yani ena dua na mataka vou. Ka au vakabauta ni vakatara na Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka nikua. Kau sega ni guilecava meu na veikidavaki tale ga ena noda matanitu lomani o Viti, vua na turaga na Peresitedi kei na nodra vuvale. Veikidavaki tale tiko ga ena vuvale vaka Prime Minister ena mataka vinaka nikua. Vei ira kece na ministers ra veiliutaki ena veitabana duidui ni noda matanitu. Keitou sa veikidavaki tiko yani ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, vakavinavinakataki tiko na kena vakacagau tiko na bose ka ni noda vanua, na kena boseti tiko na veiqaravi ni noda matanitu. Kau sega ni guilecava meu veikidavaki tale ga vei ira na toa ni veisaqa ena mataka vinaka nikua, na veitabana duidui ni matanitu, ni veiqaravi tiko ena siga nikua, sa veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinakataki tiko kina na kena vosoti tiko, na kena tutaki tiko na cakacaka ni matanitu o Viti kei na kena veiqaravi, na kena sagai tiko me vakataucokotaki na veitiki ni veiqaravi taucoko ni noda vanua, vakauasivi na veigauna keda sa lako curuma ena mataka vinaka nikua. Au sega tale ga ni guilecava meu na veikidavaki tiko kina ena veisoqosoqo lotu kece, na veitiki ni yago i Karisito ena mataka nikua. Au sa veikidavaki tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ka vakavinavinakataki tiko kina na kena colati galugalu tiko na itavi, na ivua ni veiqaravi ni noda vanua, na kena masulaki tiko na noda vanua kei na kena veiqaravi. Kau sa cavuta tiko yani na vakavinavinaka ni veikidavaki tiko ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ena mataka vinaka nikua. Au sega tale ga ni guilecava meu cavuta na vakavinavinaka kau kidavaka tiko na director ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, kei na CEO ni Mai TV ena mataka vinaka nikua, Talatala Rachel Vulaono. Vakavinavinakataki tiko kina na gauna talei, ka rawa ni soli tiko kina e dua na gauna ena mataka nikua, me rawa ni keda na veisemati tiko kina, na vanua cava kemuni sema tiko mai kina. Kau cavuta tiko na vakavinavinaka levu, kau kidavaka tiko na nodrau bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka vinaka nikua. Kau sega tale ga ni guilecava meu na kidavaka tiko na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena mataka vinaka nikua, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Keitou sa veikidavaki tiko yani ena studio ni Mai TV ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ka cavuti tiko na vakavinavinaka levu ni rawa ni vakatarai na itikotiko tabu ena mataka nikua me mai vakayagataki me dewadewa ni loma ni Kalou i Viti, na loma ni yasana e 14, na matanitu, se na veivanua cava ga i Viti ena mataka nikua. Mai vakayagataki tiko na kena semati tiko kina na veika e rawa ni cakava na Turaga. Sa kidavaki tiko na nomuni bula, vakavinavinakataki tale tiko ga na nomuni bula, vakavinavinakataki tale tiko ga na kena liutaki tiko na isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship i Viti, na veiyasai vuravura, ena cakacaka levu ni kena vakalesui na yalo me lesu vei Jisu ena mataka nikua. Au kila ni gauna taleitaki tale ga na mataka nikua meu na kidavaka tale ga kina o rau na noda vulagi. Rau maliwai keda tiko ena mataka nikua ena yasaqu e matau, Talatala Maika Rainima, cavutu mai na vanua vakaturaga o Namuka, Nakelo, Tailevu, ka ra veiqaravi tiko ena Worship Ministry Center. Au sa kidavaka na nomuni bula, turaga na italatala. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni kemuni vakaio ena mataka nikua, biu tiko yani na veiogaoga soti eso. Rawa ni kemuni ciqoma kina na veisureti me mai tiki ni dua na na porokaramu ka dau qaravi tiko na veisiga Vukelulu kei na siga Vakarauwai. Kau sa kidavaka na nomuni bula. Kidavaka tale ga na nomuni soqosoqo lotu kei na kena veiqaravi kei na kena veiliutaki. Ka vakanuinui vinaka tiko ni dua tale ga na yabaki vinaka ni veiqaravi, keda na lako curuma ni vakarau me na mai cava tiko na 2020 ena mataka nikua. Au sega tale ga ni guilecava meu na kidavaka tale tiko ga na nomuni bula talatala Sikeli Vadei. Ni bula vinaka. Io. Ni mata vinaka na mataka nikua, ni mata dredredre, ni bulabula vinaka. Au sa kidavaka na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Kau vakavinavinakataka na ni rawa ni kemuni vakaio tale ga ena mataka vinaka nikua, mataka taleitaki. Rawa ni kemuni mai tiko kina ena vuku ni veisureti ka gole tiko yani ena ituvatuva kau vakabauta e matata tiko vei kedatou ena mataka nikua. Vei keda da sa qai sema tiko mai, au vakabula tale tiko yani ena yaca Turaga ni Gone Turaga o Jisu. Ia au sa tara sara tiko na tikina gona oqo meu na sureta mada ga kina o rau na noda vulagi, ka rawa mada ga ni rau na vakabula tiko yani ena loma ni yasana e 14 vei ira na varogo tiko mai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu talatala qase. Veikidavaki kuria tiko ga yani na vakabula, na veikidavaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au kila ni dau gauna vinaka na dau sema mai kina na veivanua eda vakarogo tu mai kina, na veikorokoro se na noda veitikotiko. Vakarorogo tu mai na vale ni volavola, vale ni bula, vale ni veivesu, tolo ni gaunisala, mai vanua tani, na mona livaliva ni sema tiko mai. Sa kuria tiko kina na vakavinavinaka kei na vakabula ni rawa ni da mai tiki ni vatavata vinaka oqo. Na cakacaka mana e dau yaco se bula tiko na Kalou dau cakacaka mana se bera ni veisau. Ena aua vinaka oqo da vakabauta da duavata da na veimasulaki tiko kina. Ni sa bula vinaka na wekada, na lewe ni vuvale vakalou kei na lewe ni vanua vinaka o Viti. Amen. Praise the Lord. Au vakabula tale tiko ga ena mataka ni siga nikua. Vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, yasana e 14 na noda vanua ko Viti. Vakabula tiko ena mataka nikua. Nuitaka ni da marautaka tiko na dua na siga vinaka. Vakarautaka vei keda na Kalou nona loloma e se sega ni veisau. Mai matanataka na Gone Turaga o Jisu Karisito, mai lia tamata ena vuravura oqo, mai bula me vaka na tamata na Kalou. Koya keitou mai tiko kina na siga nikua, me keitou mai tukuna vei keda. Rawa ni da mai veimasulaki. Ni dua tiko na noda inuinui, ko rawa ni na veivuke, rawa ni na sotavi keda. Mate cava ga e tu na noda bula na siga nikua, o Jisu na rawa ni tagutuva na mate kece ga me cemuria tani. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na gauna eda lako curuma tiko vaka oqo, keitou tiko i ke me keitou na veimasulaki tiko yani. Na cakacaka mana ni Kalou se sega ni veisau. Koya rawa ni vakayacora sara na siga nikua. Rawa ni vakabulai iko, rawa ni sotavi iko, rawa ni vukea na nomu matavuvale ena gauna vinaka oqo. Vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga nikua na veiyasana e Viti, loma ni noda vanua ni veiqaravi ni matanitu, vakabula tale tiko ga kina veisoqosoqo lotu taucoko vaKarisito. Keitou sa vakabula tiko ena mataka ni siga nikua. Nuitaki tiko ni dua na siga vinaka vei keda. Da tu vakarau meda na raica na cakacaka mana ni Kalou. Sega ni guilecava me keitou kidavaka tale tiko ga na Yalo Tabu ni Kalou ena mataka nikua. Keitou vakabauta nikua na siga ni veivakabulai, nikua tale ga na siga ni veisereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me vakalougatataki keda tiko na Kalou. Vinaka vakalevu Sikeli Vadei, cavutu tiko mai na vanua vakaturaga o Gau, mai Lomaiviti, veiqaravi tiko ena soqosoqo lotu na Church of God. Vinaka vakalevu talatala Rainima, vinaka vakalevu na nomuni vakabula tiko ena mataka vinaka nikua. Io, vakabauta ni tolu tiko ga na ulutaga kedatou na masulaka tiko ena mataka vinaka nikua, masulaki tiko ga na noda vanua vakalomani o Viti, masulaki tiko na kena veiliutaki vakamatanitu, ka tolu tiko ni ulutaga, keda na masulaka tale tiko ga na isoqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua lomani o Viti ena mataka nikua. Au sa sureti kemuni talatala Maika, na nomuni tiko ga na imatai ni ulutaga vei keda ena mataka vinaka nikua. Sa qarava na Kalou na masu. Tamaqu, keimami sa vakavinavinaka ena aua vinaka oqo, bai keimami cabe tale mai na nomuni serau. Keimami na sega vakadua ni vakacauoca ni laveta tataunaka na neimami vanua vei kemuni ena mataka nikua. Keitou dabe vakaveitacini, sema bula, sema vakayalo kei vei ira era vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo ni keimami cavuta na neimami vanua vei kemuni. Dina vei keimami na nomuni vosa, ni kaya kevaka era vakamalumalumutaki ira, ira era sa kacivi ena yacaqu, ka ra lako mai vei au, ka ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, masu, Au na qai rogoca na nodra masu. Au na qai vakabula na vanua. Na dina ya Turaga keimami cabe mai kina nikua. Masulaki na neimami vanua lomani qo ko Viti. Ena gauna dredre keimami lako curuma tu qo. Na veika e tarai vuravura edaidai Turaga. Keimami ena rai tiko ga kina ulunivanua, na vanua e taka mai kina na neimami vukevuke. Keimami duavata edaidai ni cavuta Turaga na yasana e 14 ni neimami vanua. Turaga, na yasana e 14 vata kei Rotuma na noqu Kalou. Na yasana o Lau, Cakaudrove, o Bua, Macuata na noqu Kalou, Ra, o Ba, Nadroga kei Navosa. Yasana vakaturaga o Serua, Namosi, yasana vakaturaga o Tailevu, Rewa, Naitasiri, Lomaiviti, Kadavu, na noqu Kalou, sa masulaka edaidai me ubi ena nomuni dra. Vinaka vakalevu Turaga na dra tawa cala na noqu Kalou, sega ni yali vakadua na kena kaukauwa. Sa cabora Turaga edaidai na veikorokoro oqo me keimami rai vei kemuni. Turaga, me keimami vakamalumalumutaki keimami ki vei kemuni. Me dodonu Turaga me keimami vakamalumalumutaki keimami ena yavamuni na noqu Kalou, ni ko ni na veilaveti ena nomuni gauna. Turaga, na vei 14 oqo mai umana vata e tolu na matanitu. Sa masulaka na kena uluniveiliutaki. Turaga, i Kubuna, i Burebasaga, i Tovata na noqu Kalou. Au sa masulaka na vuvale e veiliutaki. Turaga, me ra sa liu vei kemuni. Ni ra sa liu na neimami liuliu, keimami na muri na nomuni tamata. Turaga, na gauna vinaka oqo sa cabora vei kemuni. Ena veiliuliu Turaga ni matanitu e tolu, na noqu Kalou, ka na lutu sobu yani na noqu Kalou ena veitikina, na veituraga ni veitikina. Lutu ena veikorokoro Turaga, na veituraga ni koro. Ena 1193 na koro na noqu Kalou. Sa cabori vei kemuni na kena veidelana, na kena veimatasawa. Loma ni vanua, na buca na noqu Kalou. Na vanua era vakaitikotiko kina na lewe i Viti. Sa masulaka vei kemuni. Turaga, na mataka ni siga edaidai, na kena yavusa, na mataqali, na tokatoka. Turaga, na kena iyau, na baravi na noqu Kalou, na veidelana, na ulunivanua, na kena veicakau, na kena uciwai na noqu Kalou, na kena iqoliqoli. Ubi ena nomuni dra ni vakalougatataka Turaga na gauna oqo. O Viti me nomuni, o Viti me rai ga vei kemuni. Turaga, na mataka ni siga edaidai keitou mai sema duabau na noqu Kalou na veitacini vakayalo, ni tukia na ilago kei lomalagi, ka tataunaki Viti vei kemuni Turaga. Tataunaki Viti na kena kawa bula, na kena dra na luve i Viti era tu ena veiyasai vuravura. Turaga, na cakacaka vakamatanitu ena buca ni valu, ena rara ni qito, na noqu Kalou, na vanua ni cakacaka, na vanua era tu kina na luve i Viti, keimami sa cabora vei kemuni. Keimami sa maroroi ka taqomaki. Turaga, na yakavi ni, na mataka ni siga vinaka edaidai o ni tukuna na noqu Kalou, me keimami masu vei kemuni, keimami vakamalumalumutaki keimami, keimami masu vei kemuni Turaga. Au laveta na masu Turaga. Ia ni tukuna vei keimami na nomuni vosa na masu nei Jepesi na noqu Kalou. Ena gauna dredre, ena gauna ni rarawa. Masu na cauravou oqo qai tukuna ni vakalougatataki au mada. Turaga, neimami masu ena vanua o Viti ni vakalougatataki keimami mada. Keimami sa gadreva ka vakabauta na neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Sega tale e dua na ka na vinaka kina na neimami vanua, na neimami vuvale, na neimami tikina, na neimami koro, o kemuni duadua ga. Qaqa ni nona masu Turaga e kaya, mo ni vakalevutaka mada na noqu yasana. Turaga, au sa masulaka edaidai ni vakalevutaka na iyalayala ni neimami tikotiko. Me kemuni na raici kemuni na Kalou ni lewe vuqa. Mo ni raici kemuni na Kalou dau cakacaka mana, na Kalou veivakurabuitaki. Ni se cakacaka mana mai liu, ni cakacaka mana tiko edaidai, ni na cakacaka mana tiko ka tawamudu. Vakarabailevutaka Turaga na yasana o Viti, na territory o Viti, Viti na noqu Kalou, ni vakarabailevutaka. Me keimami raici kemuni, era bula, era tawa vakabauta, me ra bula, era tauvimate, me ra na bula Turaga, era mataboko tu edaidai, ni vakarabailevutaka Turaga na neitou veiyasana Turaga, na veiyasana ni nomuni dra kei na nomuni matanitu na noqu Kalou. Dua tale na qaqa ni masu, ni vakaukauwataka na ligana, ni vakaukauwataki Viti edaidai, me sureta na ligamuni sa dau dina, me sureta na nomuni vosa, me sureta na Yalomuni na Yalo Tabu, ni vakaukauwataka tale mada na neimami vanua, me keimami rai vei kemuni Turaga. A lutu na iwau, boko na lovo na noqu Kalou, ni a cabeta mai na vanua oqo, ni vakararamataka. Edaidai keimami masuta tale Turaga, ni vakaukauwataki keimami tale mada vakadua. Cabe vakadua tale mada na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, na Buka waqa ni Yalomuni na Yalo Tabu me ceceva tale mada vakadua na neimami veidela ni yavu na mataka ni siga vinaka edaidai. Dua na ka e masulaka na cauravou oqo, ni qai vakaveisereki vei keimami. Release us from the curse. Let no evil come upon us. Turaga, na mataka ni siga vinaka edaidai sa masulaka na vanua lomani ko Viti. Ni sereki keimami tani mai na cakacaka vakabutobuto. Ni sereki keimami tani mai na cakacaka vakaveidabui. Ni sereki keimami tani mai na cakacaka ni yalo velavela. Na yalo, Turaga, e tu me ratou saqata na Yalomuni na Yalo Tabu kei na nomuni matanitu. Ni sereki keimami mai kina edaidai. Sa neimami masu edaidai ka masuta na vuku na yalomatua vei ira na neimami veiliutaki vakavanua. Turaga, me ra sa vakamalumalumutaki ira ki vei kemuni. Turaga, me ra sa rai vei kemuni. Masuta tiko na yalomatua, na yalomalumalumu vei ira na neimami turaga, vei ira na neimami sauturaga, vei ira na neimami bete, na bati, Turaga, na gonedau, Turaga, na iwasewase ni neimami vanua. Au sa masuta edaidai na yalo vuku. Sa mai vei kemuni na noqu Kalou. Kau laivi na yalo wai. Kau laivi na yalo vakawelewele. Kau laivi na yalo e veiqati. Turaga, ni vukei keimami, keimami sa duabau e matamuni ka lako mai vei kemuni, ka goleva na matamuni. Ni vukei keimami edaidai me keimami golevi kemuni. Kakua ni keimami tara wale ga na ka e kata i dakudaku na noqu Kalou. Me keimami vakasaqara na ka dina, sa i kemuni na noqu Kalou. Ka kaya o Mosese, vakatakila vei au na nomu lagilagi, au via raica na matamuni. Ya me nodra qaqa ni masu me yalodra na neimami veiliutaki ni neimami vanua, ni ra gadreva me raici kemuni, me ra gadreva me ra tarai kemuni, ni o kemuni duadua ga na iwali ni leqa. Kemuni duadua ga ni na vakabula na vanua. Kemuni duadua ga ni na kauta mai na veivinakati. Kemuni duadua ga, Turaga, ni na vakavotuya na veivakalougatataki, na bula vinaka, bula veisereki ni neimami vanua. Masu keitou cabora tiko na mataka ni siga edaidai na yalo vakabauti kemuni. Vakabauta ni Kalou dau rogo masu, ni Kalou bula, o ni bula tiko edaidai. Keimami yalo vakacegu edaidai na noqu Kalou. O ni kaya vei Jepesi ni o ni a vakayacora na nona masu, Turaga, baleta na nona masu ni vakabauta, vakalougatataki au, vakaukauwataki au, vakarabailevutaka, vakalevutaka na noqu yasana, veisereki vei au. Ia Turaga, na neimami gagadre edaidai ki na vanua lomani qo ko Viti, mo ni vakalougatataka, Turaga, mo ni vakavuqataka na nona yasana na vanua vinaka qo ko Viti, ena nona bula raraba e vuravura, na noqu Kalou, mo ni vakaukauwataka na ligadra era dau cakacaka, me vakaukauwataka, Turaga, era na veiliutaki, me ra sa rai ga vei kemuni, ka mo ni veisereki mai na veika e veivavesuki tu, na veika e veivakabutobuto ka tarova tiko na cakacaka mana ni ligamuni. Masu ni vakabauta keimami cabora na mataka ni siga vinaka edaidai, ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, Jisu, emeni. Lomalagi, keitou sa vakavinavinaka tiko vei kemuni ena mataka lailai ni siga nikua. Ni vakarautaka tiko na dua na gauna vinaka oqo, keimami veinanumi tiko na veimasulaki. Turaga, keimami rogoca tiko na veivakatuyatuyataki ni masu, na imatai ni masu ena siga nikua. Ni o kemuni na Kalou, ko ni sa mai vakararamataka na vanua ko Viti. Ko ni sa kauta mai na nomuni vosa, yaco kina me ra sereki na loma ni veikorokoro, yaco kina na bula. Keitou sa vakabauta ena mataka lailai ni siga nikua. Iko ni tosoya tale na dua na veivakalougatataki levu me tiko na dua na matanitu ka cicivaki kina na vanua oqo. O ni vakatara na ka kece ga na neimami Kalou. Yaco tu ena siga nikua ena vuku ni kena ciqomi na rarama ni nomuni vosa ena loma ni vanua ko Viti ena siga nikua. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Keitou masulaka tiko na matanitu o Viti ena mataka lailai ni siga nikua Turaga, ni keimami vakabauta o ni vakatara na ka kece yaco tu na siga nikua. Kena ciqomi na rarama, kena ciqomi na nomuni vosa, kena bulataki na nomuni vosa. Keitou sa vakabauta ena siga nikua ni ko ni sa vakatara tiko na ka kece me yaco tiko na gauna oqo. Sa dua na matanitu era mai qaravi kina na loma ni veikorokoro. Yaco kina na veivakatorocaketaki, keimami raica na vinaka ni nomuni loloma na neimami Kalou. Curuma na veikorokoro, na veivakatorocaketaki. A yaco tiko na matanitu oqo baleta ya na sau ni masu. Ya na neimami dau masulaka tiko na neimami Kalou ena veisiga na matanitu ni keimami vakabauta ni o kemuni na Kalou ko ni rawa ni cakacaka yaco kina. Turaga, me ra qaravi vakavinaka na lewe ni vanua ko Viti ena nomuni lewa taudua ga na neimami Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na nodra bula na turaga na peresitedi. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Nodra valenivolavola vei ira taucoko era cakacaka kina Turaga na valenivolavola vakaperesitedi. Keitou sa masulaki ira na mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ena mataka lailai nikua. Keitou sa gadreva mo ni veivuke tiko na neimami Kalou. Ni liu veiliutaki ira, ni tuberi ira tiko na neimami Kalou. Me vaka ko ni cakava vei Mosese, ko ni veiliutaki ena nodra bula, ko ni kacivi ira, ko ni lumuti ira na neimami Kalou. Keimami sa vakabauta Turaga ena mataka lailai ni siga nikua ni ko ni na rawa ni veivuke tale ga Turaga na veiqaravi vakaperesitedi ena loma ni vanua ko Viti ena mataka lailai ni siga. Vakauasivi Turaga na nomuni Yalo Tabu me vakila na nomuni tamata ni ko ni sa tiko vata kei koya. Ko ni na tubera tiko na nodra bula ni veiqaravi ena mataka lailai ni siga nikua. Ka kina vei ira taucoko na PM's office, Turaga, keitou masulaka vei kemuni. Turaga na Prime Minister, nodra matavuvale, keitou masulaka nodra bula vei kemuni Turaga ena mataka lailai ni siga nikua. Tu beka na veika na gadreva na neimami Kalou. Gauna vaqo, na gauna e vavala tiko na vuravura, keimami vakabauta ni o kemuni na Kalou na inuinui bula ni tamata na siga nikua. Keimami vakabauta na mataka lailai ni siga nikua ni ko ni na rawa ni veisiko na neimami Kalou ki na nodra bula na nomuni tamata. Na veiliutaki vaka Prime Minister ena loma ni vanua o Viti, me kila ko koya ko Jiova na Kalou se sega ni veisau na nona cakacaka mana. Ko ni rawa ni vakayacora na dua na cakacaka mana ena loma ni vanua ko Viti ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu Turaga vei ira taucoko na lewe 12 ni ministers, keitou masulaka na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kaci ko ni kacivi ira kina. Vinaka vakalevu Turaga na nodra sa mai digitaki me ra tiko i kea. Keitou sa vakabauta Turaga ni o kemuni na Kalou ko ni na veivuke, ko ni na veisotavi tale ga na neimami Kalou. Na lewe ciwa na assistant ministers, keitou masulaki ira taucoko ena mataka lailai ni siga nikua. Members of opposition Turaga, keitou cabora vei kemuni na nodra bula ena mataka lailai oqo. Ni veivuke na neimami Kalou me ra bulataka na bula e vakarokorokotaki kina o kemuni na Kalou savasava. Bula ni cakacaka vakadodonu, na bula ni maroroya na savasava ni Kalou. Ni o kemuni na Kalou ko ni biuti ira na idabedabe era tiko kina, kei na qaravi tiko na lewe ni vanua ko Viti ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na loma ni 21 na permanent secretaries, keitou masulaka na nodra bula vei kemuni. Na essential service, na tabacakacaka ni ovisa, na tabacakacaka ni mataivalu, vei ira na mataivalu e wai, na tabana ni bokobuka ena vanua ko Viti. Keitou sa masulaka nodra bula taucoko na cakacaka vakamatanitu ena mataka lailai ni siga nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu ni keitou vakabauta ni o kemuni na Kalou ko ni na rawa ni veivuke ena gauna vinaka oqo. Me ra kila tiko ni sega tale ni dua na inuinui ni bula, ni ko Jisu taudua ga na inuinui bula ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni loloma ena mataka lailai oqo. Vinaka vakalevu na veika kece ko ni na cakava tiko ena loma ni vanua, ni veiqaravi ni matanitu ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa cabora vei kemuni na nodra bula taucoko ena mataka lailai oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni veiliutaki, ni cakacaka yaco tiko na neimami Kalou, ni veisotavi na neimami Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai. Na Kalou levu, na Kalou kaukauwa ko i kemuni. Na Kalou ni vanua ko Viti na neimami Kalou. Keimami sega ni maduataka me keimami cavuta tiko ni ko Jisu ga na iVakabula ena mataka lailai ni siga nikua. Ni rokovi ni Kalou, ni rokovi, ni dokai tiko na Kalou savasava. Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Jisu. Haleluya. Turaga, keimami sa tacake yani vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Nanumi vei kemuni na veisoqosoqo lotu, na veitiki ni yago i Karisito ena neimami vanua lomani o Viti ena mataka vinaka nikua. Kemuni kaya vei Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu soqosoqo lewe ni lotu. Na vatu era sa cata na matanivale sa yaco me ivakadei ni tutu ni vale. Keimami vakabauta Turaga ena mataka nikua, keitou sa domodua ka masulaki vei kemuni Turaga na veitiki ni yago kece, yagomuni, na veisoqosoqo lotu kece e Viti, Rotuma, na loma ni yasana e 14, na taudaku ni koro levu kei na vei ira era na veiqaravi ena koro levu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa nanuma vei kemuni, keimami sa masulaka vei kemuni na neimami Kalou. Baleta ni keimami vakabauta ni sa koto kina na nomuni ituvatuva, koto vata na nomuni lewa ena mataka vinaka nikua. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na veisoqosoqo lotu yadudua vei kemuni Turaga, na kena veiliutaki, na kena veiqaravi Turaga ena mataka vinaka nikua. Sa nanumi vei kemuni, keimami vakabauta Turaga na loma ni gauna dredre keimami sa lako curuma. Keimami na tudei Turaga baleta ni keimami vakabauta vei ira era sa kacivi ena vakataotioti ni gauna, era na vunautaka e dua na yaca koya sa bera vakadua ni veisau, koya na vu ni rarama, koya na vu ni kaukauwa tiko na veigauna kece Turaga, na yacamuni Jisu, ena mataka vinaka nikua. Keimami sa nanuma vei kemuni Turaga na itavi levu Turaga era sa kacivi kina na neimami vanua o Viti, na kena vosoti tu na batabata ni bogi kei na kena lakovi tu na todra ni siga ena veisiga, na kena cabeti na veiulunivanua Turaga, na kena sirovi tu na kena veitoka i tua, takosovi na wasawasa, vukaci na maliwa lala Turaga. Ena kena kau tiko ga na kosipeli, Turaga, na loma ni yasana e 14 ni neimami vanua o Viti, baleta ni keimami vakabauta ni bula sa tu duadua ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni keimami sa nanuma vei kemuni na veisoqosoqo lotu kece, Turaga, vaKarisito ena neimami vanua lomani o Viti ena mataka nikua, Turaga. Ena veigauna dredre, Turaga, na gauna vakatovolei keimami lako curuma, ena sega vakadua ni keimami na vasuka, na sega vakadua ni keimami na yalolailai. Baleta ni keimami sa vakabauta na nomuni vosa e kaya vei keimami, kevaka sa nomudou ito ko Jiova, o cei na kemudou meca? Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kemuni na vurevure ni kaukauwa, kemuni na vurevure ni taucoko, kemuni na vurevure ni qaqa. Ena gauna ni yaluma, Turaga, kemuni na solia na vakacegu. Ena loma ni gauna ni dredre kei na tagi, kemuni na vurevure tale ga ni vakacegu na neimami Kalou. Sa i koya na vakacegu e sega ni solia rawa vuravura, sa tu duadua ga vei kemuni ena mataka nikua. Ni na soli tiko na vuku kei na kila ka vei ira na veiliutaki, na veisoqosoqo lotu, Turaga. Au sa kaciva na veilomani kei na cakacaka vata me vaka na irairai, Turaga, sa saravi ena mataka nikua. Me kila o Viti edaidai ni neimami vinaka kei na taucoko sa tu duadua ga vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na cakacaka ni veivakararamataki o sa qaravi tiko e Viti edaidai, Turaga, ena loma ni yasana e 14. Sa vakanuinui vakabauta, Turaga, ena mataka nikua, ni kemuni na vurevure tiko ni kaukauwa, vurevure ni qaqa. Ni na sobu tiko na kena ilumu, Turaga, na kena ivotavota, me ra na vakaukauwataki, Turaga, o ira na nomuni tamata era sa kacivi, era sa digitaki, Turaga, i Viti edaidai, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, Turaga. Na sega vakadua ni dua na gauna me keimami na tu kina vakaluveniyali. Ena sega vakadua, Turaga, ena dua na gauna keimami na ririko kina na veitiki ni yago i Karisito edaidai, Turaga, baleta ni keimami vakabauta ni o kemuni sa tekivuna, kemuni na vakacavara tale ga vata kei keimami ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tu na cakacaka ni lomamuni e Viti edaidai, vei ira na nomuni tamata, vei ira na veisoqosoqo lotu era sa kacivi edaidai, Turaga, na siga kei na veibogi kece. Ia keitou sa vakanuinui ena siga levu nikua, Turaga, ni na sega ni na cava koso na cakacaka o ni sa veikacivi kina na neimami Kalou e Viti edaidai, baleta ni keimami vakabauta ni kemuni a vakacabera e dua na gauna vinaka e Viti na veigauna sa oti. Keimami na tudei tiko ga, Turaga, baleta ni keimami vakabauta na nomuni vosa e kaya vei keimami, dou vakaraici Jisu matua ko sa vakatekivuna. Ena sauma vaka kina na nomudou vakabauta ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na vakalevutaka na vakabauta. Vinaka vakalevu na nomuni na vakalevutaka na veigauna vinaka me keimami na sarava, Turaga. Baleta ni keimami sa vakabauta ena mataka nikua, Turaga, na neimami taucoko kei na vinaka sa tu duadua ga vei kemuni. Sa ciqomi na isau ni masu, Turaga. Sa ciqomi na vuavuai kei na taucoko, na sautu kei na saulagilagi, ena cakacaka levu ni veivakabulai me vakalesui na yalo me lesu vei kemuni. Sa i koya na kaci cecere kemuni sa kacivi ira kina na nomuni tamata ena loma ni veisoqosoqo lotu e Viti edaidai, Turaga. Keimami sa vakabauta ni na wanono tu ga kina na matamuni, ka tu kina na Yalomuni na neimami Kalou, ka vakauasivi, Turaga, na vakatudaliga kina na daligamuni ena cakacaka levu ni sa kacivi keimami kina ena loma ni soqosoqo lotu na neimami Kalou ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, qori na qaqa ni masu sa cabo yani vei kemuni na yalo sa vakabauta. Ena sega tale ni dua na yaca, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu kemudrau na turaga na italatala ena mataka vinaka nikua, totoka na ulutaga. Sa qai mai masulaki. Vei kemuni sa qai sema tiko mai ena mataka nikua, au veikidavaki tale tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Kevaka o sa qai sema tiko mai vakadua ena mataka nikua, au sa kidavaki iko tale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka nikua. Au kila ni sa tiko ga na naba ni talevoni kei na talevoni veikauyaki. Ni keda na veisemati tiko, na gagadre cava e tiko, iko vakanananu tiko kina, tauvimate, se dua na dredre iko na lako curuma. Keda na veisemati tiko na veinaba ni talevoni kece, sa biu tiko yani ena mataka nikua, na 3317198, kei na talevoni veikauyaki ena mataka vinaka nikua, sa i koya na 9274877. Ia ni da veiwaraki tiko ena mataka nikua, kemudrau na italatala, au sa kidavaki kemudrau tale vakarua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Au kila ni e dua ga na ulutaga levu kau vakabauta e dodonu me kila o Viti nikua, ni Kalou keda qarava sa i koya na Kalou cakacaka mana. Emeni. Na Kalou koya sa bera vakadua ni veisau ena dua na gauna. Au vakabauta ni o koya ga ya na inaki levu kedatou tiko kina nikua. Kau vakabauta tale ga kevaka e dua na ka me kila o Viti nikua, ni Kalou era vakaiotaka na noda qase ena 1830 kei na 35, na kena cabe na lotu mai Viti. Mai na gauna ya, sa bera ni veisau vakadua me yacova mai nikua. Au sureta mada ga na nomuni bula, talatala Rainima, ena mataka nikua, na cava mada ga na ka rawa ni kemuni, cava na ka e biuta vei kemuni na Yalo Tabu me rawa ni baleti keda, vei ira na vakarogo tiko mai, vei keda eda veisemati tiko ena mataka vinaka nikua. Na ka vei keda ga na turaga, na marama, na vanua da dui vakarorogo tu mai kina. Ulutaga vinaka tarogi tiko ya, baleta e da rai na noda vanua na gauna oqo sa sega ni da caketaka rawa na ka sa tarai keda. Da raica ni sa levu era sa biu cakacaka taumada tiko mai na tiko mai na yabaki oqo, tara na vuvale. Da raica ni gauna oqo sa baci rogo ikurutaki tale tiko ni so tale na biu cakacaka. Na gauna vaya dau basika kina na nuiqawaqawa. Na gauna vaya vaka ni da sa lai tu da qai vakananuma e vei beka me rawa mai kina na bula. Vaka na ka o ni sa tukuna tiko ya, na Kalou oqo se bera veisau vakadua. Au na via vakauqeti keda ga na lewe ni vanua da vakarorogo tiko mai, e se bera ni veisau vakadua, eda rai na iVola Tabu makawa, sa vakatakilai koya oti mai kina na Kalou. Da raica na nona via sereki ira na nona tamata na Isireli. Ka dredre, tini vakadua na ka dredre e tarai ira, levu na plagues, vaka ko oqo se qai dua ga tarai keda tiko oqo. Ia na gauna kece ya e tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, e yaco i Ijipita na ka dredre oqo, na mate vuce, na veika dredre basika yani. E dua ga na vanua e sega ni yaco tiko kina. Tukuna tiko na iVola Tabu o Koseni. Se o Gosen, qo na vanua era tiko kina na Isireli. E yaco tiko na leqa i Ijipita, e dua ga na vanua e sega tiko ni yaco kina. Me lai yacova sara na gauna qai yani kina na mate. Kena ibalebale a vakatakila vei keda na Kalou vata ga ya. Se koya tiko ga oqo. Keda ga meda vakasaqara e vei na location, na Gosen, e dua na vanua vakayalo. Mo toka kina me rawa ni taqomaki iko kina, vaka e tukuna na Same. O koya sa tiko ena nona tikina vuni, ena maroroi koya na yaloyalo i koya sa cecere sara. Kena ibalebale, vei keda na tamata eda tao, tarai keda na leqa na gauna oqo, vakasaqara na tikina ya. Io, ni da rai ena ka e tataunaka o Paula vei ira mai Kolosa, wase 2, 18, 19, tukuna vaqo o koya, dou qarauna me kakua ni dua e vakacalai kemudou. Ni dou na kauwaitaka na ka e ivakatakarakara ga, tukuna o koya, the shadow. Ya na noda caka na the works, the shadow. Tukuna o koya, dou vakasaqara na substance, na ka dina ga o Karisito. Kena ibalebale na uto ni tukutuku o via vakadewataka tiko vei ira na vakarorogo mai na mataka nikua. Kena ibalebale o Viti e dodonu me yalo vakacegu ni tiko na nona inuinui. Tiko na nona inuinui. Sa vakaraitaki koya oti, e? Sa mai vakalutuma na iwau. Sa vakararamataka na vanua oqo. Da sa raica, da sa tukuni yalotaka tu na ka lelevu. Na ka e caka, tou tu dabe taumada ga o talatala, ke tarogi vakadua ni tou dui tukuni yalo. Na sega ni dua e tukuni vei kedatou ni sega na Kalou. Baleta na noda bula mai na qaravi, da raica kina na cakacaka mana lelevu. Oqo mada ga e dua na cakacaka mana. Tou mai dabe tiko na mataka nikua, me vaqo na kena irairai. Kena ibalebale na tamata yadudua tabu yani, na gauna oqo e gadreva sara tu ga e dua na gaunisala ni cakacaka mana. Kauta mai na nomu vuvale, vaka ga na noda raica vei ira na Isireli, tukuna tiko vaqo o Paula vei ira mai Kolosa, dou kauwaitaka na ka dina, na Karisito. Keda na tama. Na gauna dredre vaqo, keda ga na tama, dau tu vakalevu sara vei keda na icolacola. Baleta ni noda itavi meda qaravi ira na vuvale. Ko gona ka bibi kina vei keda na veiliutaki vakoro, veiliutaki vakayavusa, veiliutaki mataqali, veiliutaki na vuvale. Sa ka bibi meda veikau vei koya e dau cakacaka mana o Jisu Karisito. A cava mada na nomuni nanuma, talatala Vadi, ena ulutaga, au kila ni dua na ulutaga qo, ulutaga rabailevu, ka da via kauta sara ga mai vakavoleka ki na draki ni bula keda lako curuma. Au kila ni o Viti ena gauna nikua vei ira na vakarorogo, e so ra wawa tiko me ra qiri mai, so na text sa tiko me vakau tiko mai. Au kila ni dua na vanua e vakanamata tiko kina o Viti nikua, vakanamata sara tiko ga ki na ka e rawa ni cakava na Kalou. Amen. Dua na chorus na dau lagata tiko. He's a miracle working God. Amen. Kalou dau cakacaka mana. Amen. Kalou da qarava tiko, e. A sega ni da lagata wale tu ga, sega, tiko na kena dina. Koya na rawa ni na veivakarautaki na gauna vaka oqo, e. Amen. Ni o Jisu na Kalou, e, na kaukauwa ni yacana e yaco kina na bula, e yaco kina na veisereki. E, era vakayagataka na apositolo na tisaipeli. Era masulaka na tauvimate, yaco na bula. Era masu e dola na katuba. Na gagadre cava ga eda vakasaqara tu na siga nikua, e. Na Kalou vinaka oqo se sega ni veisau. A dua na neitou vulagi. Amen. Italatala mai Nauru. Talatala ni Assemblies of God. A mai vunau na neitou isoqosoqo lotu, e. A veisureti na turaga na bishop. Sa qai mai tukuna o koya na ka e yaco mai Nauru. Amen. Tukuna o koya na gauna sa lutu kina na phosphate, na nodra na ivakatagedegede ni veiqaravi ni matanitu sa lai yacova na dua na vanua, sa sega sara ga na ka. Amen. Ira sa ra qai masu, sa ra qai lolo. Amen. Qai tukuna vaqo talatala, dua na siga sa sega tu kina na kakana, qai ra kidacala, sa lade mai wai na ika. Amen. Qo na tamatama ni ika lelevu. Era lade mai wai. Ra veitagicaki na isoqosoqo lotu. Sa ra qai kila ga ni dina na vosa ni Kalou. Amen. Au talanoataka na italanoa oqo, baleta me rawa ni da kila. Me yacova sara na gauna sa da lai yacova dua na kena yacoyaco, na Kalou se rawa ni veivakarautaki. Amen. E sega ni noda kaukauwa vakatamata, sega ni noda rawa ka vakatamata. Ena saga tiko ga na Kalou me vakalesuya tale na inuinui ni tamata, me nuitaka ga na Kalou. Ka cakava vei ira na Isireli, nodra lako tiko mai na lekutu. Saga tiko me vakavulici ira tiko me ra nuitaka tiko ga na Kalou. Ni saga o koya me kauti ira tani mai na nodra dau nuitaka tu na veika ra tu mai Ijipita. Amen. Amen. Au vinakata meu talanoataka na italanoa, a yaco dina. A rawa ni yaco tale ga ena siga nikua. Amen. Kalou rawa ni veivakarautaki. Kalou e rawa ni veisotavi, rawa ni veisereki. Koya tale ga rawa ni vakacava na cakacaka mana ena gauna sara ga oqo, e? Baba, turaga kei na marama, iko sa sema tiko mai ena mataka nikua. Jesus. Na italanoa kei na tukuni yalo rau veiwasei tiko kina na italatala. Au kila ni koya na itinitini ni veisemati ena mataka nikua. Amen. Amen. Na vanua cava o dabe tiko kina, se vanua cava o vakarau mo na sema tiko mai kina. Na tukuni yalo keda rogoca tiko nikua, na tukuni yalo ni ka e rawa ni cakava na Kalou. Kena ibalebale, na vanua o tiko kina, na dredre iko lako curuma nikua, vakabauta. Jesus. Ni o Jisu na iwali ni leqa. Aleluya. Sa i koya koya tiko ga mai liu i loma, me yacova na vakataotioti kei vuravura. Kevaka sa rawa ni cakacaka mana me vaka na italanoa rau talanoataka tiko na italatala nikua. Kena ibalebale, na dredre cava iko dabe tiko kina, vakabauta. Amen. Jisu. Kevaka e sega na nomu, kevaka e sega beka na nomu talevoni mo vasema itukutuku mai kina. Kevaka iko voleka tiko e dua na screen, iko rawa ni dodo yani kina na ligamu. Jesus. Mo vakabauta. Mo vakabauta na nona vosa, vakabauta na yaca oqo. Ni yaca oqo e rawa ni kauta mai vei iko na bula. Amen. E? Kena ibalebale, na yaca tale ga oqo e rawa ni veisautaka na dredre se draki ni bula cava o dabe kina. Ena rawa ni veisautaka ka kauta mai vei iko e dua na vunilagi vou. Amen. Na vanua cava o dabe tiko kina ena mataka nikua. Au kila na naba ni talevoni sa biu tiko yani, 3317198, kei na talevoni veikauyaki na 9274877. Amen. Iko na rawa ni sema mai kina ena mataka nikua, kevaka e sega ni dua na nomu data e tiko, keitou veivakayaloqaqataki. Amen. Sega ni o koya na vanua mo sa cava kina. Iko rawa ni sema ga na TV, dodo ga mai kina na ligamu, vakabauta ena mataka nikua. Na veiqaqa ni masu kece ena cabo, vakabauta ni Kalou ena rawa ni cakacaka mana. Io. Ena mataka nikua. Au kila e dua na text, kemudrau na italatala, sa mai vei Ilaitia, text tiko mai o koya, tauvi mosi tiko na uluna kei na daligana, au kila ni tauvi ulcer tale tiko ga, gastric, ka sa oti qo e tolu na vula. Talatala mai ka au sureti kemuni mada ga. E vakarau mada ga ni masulaki na text e yaco tiko mai ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni tamamu na luvemuni Ilaitia, na kerekere, na vanua e tiko mai kina, Turaga. Sa masulaka na vakabauti kemuni, nona vakauta mai na text ya, Turaga, na monalivaliva, sa ivakaraitaki ni vakabauta. Ni vakabauti kemuni tiko, Turaga, ni cakacaka mana ena yaco, e rawa ni yaco. Ia ena yaco, na noqu Kalou. Sa duavata dei na yalo vakabauti kemuni, na mosi ni ulu, na daliga, na gastric. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na yago ya buli me tikora ka tiko kina na Yalomuni, na Yalo Tabu. Sega ni caka me tiko kina na tauvimate. Turaga, o kemuni ni bulia na yago. Sa masulaka edaidai na bula nei Ilaitia, na veiviciko, na lewe, na dra, sema ni sui, na noqu Kalou. Na veiwai ni yagona, na cava tale tu, Turaga, au sa masulaka edaidai, au sa vosa kina, au sa vosataka na bula ena yaca i Jisu. Turaga, ena yalo vakabauti kemuni, kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na bula nei Ilaitia, ni na vakataucokotaki, Turaga, na vakaikuritaki na nona bula vei kemuni, ni na rawa na bula, na rawa vakalevu sara. Ilaitia, na vanua iko tiko kina, ena yaca i Jisu, ciqoma na veivakabulai, ni sa tiko voleka na we ni kena kuita, iko sa vakabulai kina. Vinaka vakalevu, Turaga, na gauna vinaka oqo, mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Au kila ni dua tale ga na text sa yaco tiko mai na mataka nikua. Josevata, vakaraitaka tiko mai o koya ni mosi tiko na dakuna kei na dibina. Au sa kerei kemuni mada talatala Vadei, rawa ni kemuni masulaka mada ga na nona bula. Ka kerea tiko vua na Turaga na veisereki ena mataka vinaka nikua. Turaga, keitou sa cabora tiko vei kemuni na bula nei Josevata ena mataka lailai ni siga nikua. O ni kila vakavinaka Turaga na dredre e lako curuma tiko oqo, na mate e vauci koya tiko Turaga, na mosi ni duru kei na mosi ni dibi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu keitou sa vakabauta ena siga nikua ni na rawa ni na cemuri tani na mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu na neimami Kalou. Kemuni na Kalou levu, kemuni na Kalou kaukauwa. Turaga, na yacamuni e yaco kina na bula, na yacamuni e yaco kina na veisereki. Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu keitou sa tagutuva vakarusa na mate oqo me vagalala tani mai na yagona ena mataka lailai ni siga nikua ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na veisereki ko ni na cakava tiko na neimami Kalou. Me vakadinadinataka o koya ni ko ni bula na neimami Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu ni curumi koya ena mataka lailai ni siga nikua Turaga, me yaco vei koya na veisereki, na veivakabulai Turaga. Ena mataka lailai oqo mo ni rokovi, mo ni dokai na Kalou, Jisu na isoro, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Jisu. Emeni. Vei kemuni ga sa qai, vei kemuni sema tiko mai na mataka nikua. Na naba ga ni talevoni sa biu tiko yani, na talevoni veikauyaki na 927-877, kei na naba ni talevoni ka sa biu tiko yani ena mataka nikua, rawa ni o sema tiko mai kina. Kevaka o via qiri, rawa ni o qiri mai ena 3317198. Se cava ga na dredre, se cava na veika iko lako curuma ena gauna sara ga oqo, keitou veivakauqeti tiko yani kina ena studio ni Mai TV ena mataka nikua. Na neitou itavi ga keitou na masu yani nomu itavi vakabauta. Me vaka keitou sa vakaraitaka tiko yani, kevaka e sega ni dua na nomu data, sega ni dua na gauna sa lai ko rawa ni veisemati mai kina, tara ga ki na screen, voleka vei iko, vakabauta. Keitou na neitou itavi ga na masu, nona itavi na Kalou na cakacaka mana ena mataka nikua. E dua tale na text sa yaco mai ena mataka nikua. E vakaraitaka tiko mai na text, au kunekune tiko, oti qo e tolu na vula, ia e laurai ni sa yali na gone. Kerei tiko mai na marama ya kevaka e rawa ni masulaki mada ga nikua, da kerea vua na Turaga na cava na ka e rawa ni vakavotuya, cava na ka e rawa ni vakayacora ena mataka vinaka nikua. Talatala Rainima, ni masulaka mada na text e yaco tiko mai ena mataka nikua. Na ka Tamaqu vinaka, keimami se bera ni kerekere, o ni sa kila rawa. Vei sema mai ena vakabauta, ena mona livaliva, na gagadre ni marama oqo na noqu Kalou. Ni sa kila na uto ni gagadre. Au sa masulaka nidai. Keitou duri e matamuni Turaga, ka kauta mai na kerekere oqo vei kemuni, kaya na nomuni vosa, dou vakatakila vei au na nomudou kerekere kece ga ni sa dou lomani kemudou ko Jiova. Turaga, vinaka vakalevu na bula oqo. Sa mai laurai ni sa kunekune, ia sa tukuni sa yali na gone Turaga. Kemuni na Kalou, o ni cakava na ka sa sega ni rairai me vaka sa rairai. Turaga, na vakabauta ni sa vakayacori kina na ka sa sega ni rairai, ka sa vakadeitaki kina, ka vakarairaitaki kina na ka e tawa kune. Vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua, na nona bula na gone yalewa oqo, na marama oqo. Turaga, au sa masulaka na vakacegu, na yalodei, na vakabauti kemuni. Me rai vei kemuni Turaga, kemuni na Kalou, o ni se bera ni veisau. O ni bula mai liu, o ni bula edaidai, o ni na bula tiko ka tawa mudu. Keimami vakarau yacova na gauna keimami dau vakananuma kina ni soli vei keimami e dua na gone tagane, sucu vei keimami e dua e tiko vua na lewa, e yacana o Veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawa mudu, na Tui ni sautu. Ni vakayaco ka na noqu Kalou, Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Ena nona gagadre na gone yalewa oqo, sereka na bula, sereka na taucoko, sereka na vakacegu. Masu ni vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, me soro kei vakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Emeni, emeni. Au kila ni dua tale na text sa tiko na mataka nikua. Text ni vakaqara cakacaka. Text tiko mai e dua na iliuliu ni vuvale. Kerea tiko mai o koya na veimasulaki, na kena vukei tu ga na nodra bula. Me vukei tiko ena cakacaka. Au kerea i talatala Vadi ni masulaka mada ga na kerekere ni mataka nikua. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na kerekere oqo, na kerekere ni vaqara cakacaka na neimami Kalou. Turaga, na gauna dredre vaqo ko ni dau vakaraitaka na nomuni cakacaka mana vei ira na nomuni tamata, me ra kila tiko ira ni ko ni sa bula na Kalou. O ni sega ni dau biuti ira me ra tu taudua se me ra tu vakaluveniyali. Kemuni na Kalou, ko ni rawa ni vakayacora na nomuni cakacaka mana ki na nodra bula me tukuni yalotaki na cakacaka mana i Jiova ni ka dina na neimami Kalou. Vinaka sara vakalevu na siga nikua, na ka kece ko ni na cakava na neimami Kalou, o ni na dola katuba, ko ni na rawa ni veivakarautaki. Ena gagadre oqo na mataka lailai ni siga nikua, na vanua ena biuti kina na nona application, na vanua ena gone lai taro kina, Turaga. Keitou sa kerea na nomuni Yalo Tabu mo ni liutaki koya, Turaga, ena gauna vinaka nikua, me vakadinadinataka o koya ni o kemuni na Kalou, ko ni sega ni dau biuti ira ira na luvemuni. O ni dau tiko vata kei ira Turaga na veigauna kece. Vinaka sara vakalevu na mataka lailai ni siga nikua keitou sa masulaka na nodra bula taucoko tale ga. Turaga era so beka ra vakatudaliga tiko mai na qaqa ni masu ena mataka lailai ni siga nikua. Ra gadreva tale ga na cakacaka ena mataka lailai oqo. Keitou sa masulaki ira na neimami Kalou. Na lewe ni vanua ko Viti Turaga, ena gauna vinaka nikua. Me vaka na nodra vakabauta. Keitou sa vakabauta na neimami Kalou. Ni ko ni na rawa ni cakacaka yaco ena mataka lailai ni siga nikua. Na bula ni vakasaqaqara cakacaka keitou sa cabora vei kemuni na gauna vinaka nikua. Me ra sotava na cakacaka mana i Jiova. Ni ka dina, ni ka veivakurabuitaki ena ka kece ko ni na cakava na neimami Kalou. Jisu na neitou isoro, neitou ivakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Kila e dua tale na text sa tiko vei keda ena mataka vinaka nikua, e dua tiko ga na kerekere, na vuvale nei Diwaqa kei na nodra vuli na gone ena koronivuli. Au vakabauta na kerekere, talatala Rainima, ena mataka nikua. Kerea ni vagolei kece ga. Kevaka o iko tale ga e dua o vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, iko vinakata mo masulaki, masulaki tale ga nodra bula na luvemuni, ni vakarau tu oqo na sereki, loma ni macawa oqo, vakarau tu oqo na sereki, vakabauta tale ga na vanua cava o dabe mai kina, vanua cava o vakarorogo kina, na loma ni yasana e 14, era na masulaki tiko o ira na luveda, na rawa ka, so beka era na sega ni rawa ka vinaka ena mua ni yabaki oqo, iko vakabauta. Neitou itavi na masu, nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Tamaqu, vinaka vakalevu na kauwai kei na gagadre, nodra bula na isolisoli ena vuku ni vuli. O ra mai cava tiko na yabaki, vuqa beka era sa dabeca oti na nodra veitarogi. Vuqa era sa dabeca tiko na gauna oqo na noqu Kalou, na veivuvale vakayadudua. Sa duavata edaidai ni masuti kemuni na vuku na yalomatua. Nodra vakarautaki na gonevuli Turaga, na veitarogi sa vo tiko ena tabacakacaka ni sova ni vuli Turaga, na primary school, na secondary level, na tertiary level, na noqu Kalou, au sa masulaka ni solia tiko na vuku na yalomatua vei ira na isolisoli era qaravi itavi tiko Turaga. Soli tiko na yalo vakacegu, yalo ni veiciqomi vei ira na itubutubu Turaga, na vuku me na nodra qaravi tiko na isolisoli. Gauna dredre keimami lako donuya, kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Ni vakayarayarataka na yalodra vei kemuni. Sega ni na guilecavi ira na veitubutubu era sa vakavakarau ka vakaqara tiko nodra bula na cauravou, na goneyalewa era vakarau me ra vakarautaki ena secondary level. Era sa biuta mai na primary, vaqara koronivuli tiko ena form 3. Sa masulaka Turaga ni ko ni dolava na veikatuba, ni ko ni solia na vakanananu, na kena vakarautaki nodra vuli na isolisoli. Turaga, meu sa masuta na Yalomuni na Yalo Tabu ni veiliutaki vuvale vakayadudua. So Turaga era vakarorogo tiko mai nikua, tu na nuiqawaqawa. Kemuni o ni se bera ni veisau vakadua. Na noqu Kalou, ni vakania na udolu ena vica wale ga na ibulu madrai, vica wale ga na ika. O ni vakanawaca na kaukamea, o ni vakatucaketaka tale mai na mate, vakamataraitaka na mataboko. Turaga, era kaukauwa ka bula vinaka na lokiloki, Turaga, o kemuni na Kalou. O keitou se boletaka tiko ga na mataka nikua. Keitou se dulaka cake tiko ga na yacamuni ka vakabauta ni o kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vei ira vakadua na veivuvale oqo, me ra sarava na liga i Jiova, me ra sarava, me vaka sa bula na Yalomuni, sa na yaco vaka kina Turaga na veika era gadreva ni ra vakabauti kemuni. Ni rokovi, ni vosa vinakataki, Jisu na neitou Turaga kei Vakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Kevaka o sa qai sema tiko mai na mataka nikua, na naba ga ni talevoni, keitou veivakauqeti tu ga na naba ni talevoni, au sa kacivaka oti yani vei keda ena mataka nikua. Na gaunisala ga na rawa ni ko na sema tiko mai kina, na 3317198, rua tiko na karua ni naba ni talevoni ena mataka vinaka nikua, kei na talevoni veikauyaki na 9274877. Sega ni se bera, kevaka o qai sema tiko mai na mataka nikua, au sa kidavaka tiko na bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Rua na naba ni talevoni ya, iko na rawa ni sema mai kina, dredre, na leqa cava iko dabe tiko kina ena mataka nikua, vakabauta. Kua ni o lako sivita na dua na aua ena vakarau me na mai cava tiko ena mataka nikua, kau vakauqeta tale kina na nomu bula. Rawa ni o qiri, rawa tale ga ni o sema mai, vakauta mai na nomu text ena rua na naba ni talevoni ya. Kevaka e sega ni tiko na nomu data, au sureti tiko ga, rawa ga ni ko toso voleka ga na screen ni TV ko sarasara tiko mai kina, vakabauta ena mataka nikua ni keitou na masu, na nona itavi na Kalou na cakacaka mana, nomu itavi na vakabauta ena mataka nikua. Kemudrau na talatala, e dua tale na text, e dua na kerekere, e dua na marama e kerekere tiko mai ena mataka nikua, na yacana tiko ga o Ulamila, Tauvi Drimi kei na Milamila, kerea tiko o koya ke rawa ni na masulaki tiko na nona bula, kerea tiko na veivuke ni Turaga ena mataka nikua. Au vakabauta na masu tale ga oqo, talatala, e rawa ni vagolei tale ga vei ira kece era tauvimate tiko. Na vanua cava na loma ni yasana e 14, na sa rawa tale ni na masulaki na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Jisu, naka. Turaga na mataka ni siga nikua. Turaga na marama qo o Lamila, e kauta mai o koya na nona leqa vei kemuni, baleta ni vakabauta o koya ni sega tale ni dua na iwali ni leqa. Kemuni taudua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni na iwali ni leqa. Na mate ni kule, keitou sa cemuria ena mataka lailai ni siga nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me biuta na yagona ena mataka lailai oqo. Turaga kemuni na Kalou, o ni cemuria na mate kece ga, o ni vakarota na veicakacaka ni tevoro, me dro tani, me lako tani, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakabauta ena mataka lailai ni siga nikua. Na ivesu kece ga era vesuki tu kina o ira na nomuni tamata ena tauvimate, sa vakaroti ena kaukauwa ni yaca i Jisu, me biubiu ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, me biuta na yagodra Turaga na neimami Kalou na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu ka kece ko ni na cakava na neimami Kalou. E rai na mataboko, e tu cake na lokiloki, e rogo na didivara, e yaco na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakabauta ena mataka lailai ni siga nikua na idavodavo ni tauvimate vei ira taucoko na nomuni tamata era vakatudaliga mai, era tune on na nodra TV ni ra sa vakabauta tiko ira. Na gauna ni masu vakaoqo na miracle do happens. E yaco dina na neimami Kalou na cakacaka mana i Jiova na neimami Kalou. Vinaka sara vakalevu na mataka lailai ni siga nikua. Tou sa masulaka na nodra bula vei kemuni Turaga na mataka lailai ni. Koya e davo tiko mai valenibula, ke vakatudaliga tiko mai, Turaga keitou sa masulaki koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mai vale se na nodra dui tikotiko, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa gadreva na nomuni veisereki me yaco kina na bula ena mataka lailai ni siga nikua. Ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na ka kece ko ni na cakava na neimami Kalou. Na we ni kemuni kuita sa yaco kina na bula ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga nodra bula me sa ubi nomuni dra talei ena mataka lailai oqo. Vinaka vakalevu ni ko ni na vukei ira na nodra bula vakayalo me ra dau masu, me ra wilika vakalevu na nomuni vosa ena veituberi vakayalo, ena cakacaka ni nomuni Yalo Tabu. Ko ni na veivuke kina ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa vakavinavinakataka na sau ni masu, na ka kece ko ni na cakava ena mataka lailai nikua. Ena veivakabulai, na Kalou savasava, na Kalou kaukauwa, Jisu na neitou isoro, neitou ivakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Emeni, Jisu. Emeni, emeni. Emeni. Totoka na qaqa ni masu ena mataka nikua. Au vakabauta vei keda eda sema kece tiko mai, au kila ni keda marautaka na veika sa rawa ni cakava na Turaga ena mataka vinaka nikua. Au vakila na vanua cava kemuni sema tiko mai kina, me vaka keitou sa veibolei tiko yani kina na mataka nikua, ni Kalou keda qarava, na Kalou keda vakabauta, sa i koya na Kalou cakacaka mana. Me dua vei ira na tiki ni cakacaka mana ya me nomu ena mataka nikua. Ni ko sema tiko mai, iko qiri tiko mai, o vakau text tiko mai, au vakabauta ni Kalou e cakacaka mana ena mataka vinaka nikua. Io, ni bera mada ga ni na mai cava tiko na porokaramu ena mataka nikua, au sureti kemudrau mada ga na italatala. E dua na qiri, tou tara mada ga na qiri, tou tara mada ga, e dua na qiri e lako tiko mai qo. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na turaga na italatala. Vinaka vakalevu. Au kerea meu masulaki ga, sa qai yacovi sara ga e mosi kina, daku mataka sara ga qo, au tu cake ga, sa sega ni tu cake. Sa davo sara tu ga, sa sega ni tu cake, turaga na italatala. Au kerea meu masulaki. Vinaka vakalevu sara. Talatala Raunima, na rawa mada ni kemuni masulaka na kerekere e yaco tiko mai na mataka nikua. Kemuni na vanua ga ni dabe tiko kina oqori ni vakabauta na Kalou. Keitou tiko ga ni qo ena mona livaliva na Turaga o Jisu tiko oqori e yasamuni. Vakabauta. Kevaka o vakabauta, kevaka tu kei ira o Jisu e yasamu, vica na miniti rawa ni vakabulai iko na Kalou. Sa dina. Vakabauta ni tarai iko na Kalou. Tamaqu vinaka vakalevu. Nona idavodavo na luvemuni edaidai Turaga na mosi ni daku. Au sa vakarota edaidai ena yaca i Jisu. Cavuraka laivi na yalo ni butobuto, na yalo ni eli kei mate. Kabita mai na marama oqo Turaga ena yalo vakabauti kemuni, rogo mai kina na domo edaidai ki na nomuni serau. E kerei kemuni ka tagici kemuni Jisu edaidai ena yacamuni Jisu. Weni kemuni kuita sa bula kina na marama oqo, au vakarota na mosi ni daku. Gauna oqo biuta na yago oqori ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni tarai koya tiko na gauna sara ga oqo. Vakabulai koya, ka sereki koya. Vinaka vakalevu na yalo vakabauti kemuni, masu ni vakavinavinaka. Ciqoma na veivakabulai ena yacamuni Jisu na neitou isoro ka ivakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu na qiri mai. Vei keda eda sema tale tiko mai na mataka nikua. Dua tale na text e yaco tiko mai na mataka nikua. E dua na kerekere na nodra application, au kila ni tiko na kerekere ena FNPF, na medical withdrawal, e kerea tiko mai o koya na veimasulaki, ka kerea tiko na veivuke ni Turaga. ena mataka nikua. Talatala Sikeli, rawa mada ni kemuni masulaka na kerekere e yaco tiko mai ena mataka nikua. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Na gauna vinaka oqo ni ra vakauta mai na nodra text o ira na luvemuni. Ni kila vakavinaka na leqa ni matavuvale ena siga nikua. O ni kila vakavinaka, o ni sa voleka na nodra bula. Keitou sa vakabauta na mataka lailai ni siga nikua na nodra cavukalawa ni ra gadreva na nomuni veivuke. Ko ni sa rawa ni cakacaka yaco kina na neimami Kalou na mataka lailai nikua. Na gagadre oqo na nona lai biuta na nona kerekere na FNPF me baleta na nona gadreva tiko, Turaga, na nomuni veivuke na neimami Kalou. Keitou sa mai cabora tale vei kemuni na nona gagadre ena mataka lailai ni siga nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou gadreva na nomuni veivuke, ni takoso na neimami Kalou ena loma ni valavala vola ni FNPF Turaga, mo ni veivakarautaki kina, ni dolava na kena katuba Turaga. Ke tiko na so na veika e dodonu me na vakavinakataki, ni takoso tale na kena sagai me vakavinakataki na veivosaki mai vei iratou na tabana FNPF ki na nona bula ena mataka lailai ni siga nikua. Me yaco ga na lomamuni Turaga, me vaka na veika ko ni sa vinakata ki na nodra gagadre na nomuni tamata ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa masulaka tiko vei kemuni na bula oqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na veivuke. Vinaka vakalevu ni ko ni na veisotavi ena mataka lailai ni siga nikua. Mo ni vakarokorokotaki tiko na Tamai keimami vakalomalagi. Jisu na neimami isoro, neimami ivakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu, turaga na italatala. Au kila vei keda eda sema tiko mai ena mataka nikua, ni na vakarau me na mai cava tiko na noda porokaramu, ena sega ni koya na kena icavacava. Rawa ni kemuni na vakauta tiko mai na nomuni text ena mataka vinaka nikua. Kau na vakabauta ni keda vakabauta ena mataka nikua ni Kalou vata kei koya ena veisotavi ena draki ni gagadre keda dabe tiko kina ena mataka nikua. Ni vakarau ni keda mai cava tiko, au na sureti kemudrau tale na italatala ena mataka nikua, talatala Maika Rainima. Kevaka e dua tale na itukutuku ni via vakadewataka e Viti, tukutuku ni vakavinavinaka, se cava na ka e biuta vei kemuni na Yalo Tabu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu talatala, vei keda ga na turaga na marama na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. Au kila ni sa rairai tobo keda ko so gauna na veimasulaki, ia sega ni cavuka kina na nona veivakarautaki na Kalou kei na nona yalololoma tiko. Na vatavata ni siteseni oqo na Mai TV, au vakabauta na veiporokaramu, na mataka caca, na veisigalevu, era gole tu ni kina, lako tu ni kina na vosa ni Kalou, na veimasulaki, rawa ni da sema mai kina me da rogoca. Sa tiko na vakanuinui. Vakarau da yacova tu oqo na tawase ni yabaki, na siga ni sucu. So na draki era dau tukuna vaqo, na vula i gunugunu, na vula i kanakana. Kakua ni da yalowai, kakua ni da vakasabusabutaka na bula. Se a da gauna vinaka oqo me da vaqaqataka na noda qarava na Kalou. Vei keda na lewe ni vanua e Viti, sa sega ni gauna ni da qai vakasavuligataka se da vakasabusabutaka na noda bula. Da gole vei Jisu, baleta na iwali ni leqa, na isau ni taro kei na noda vinaka e tiko ga vei koya. Ni sa kalougata tiko, noda vata tiko na marau ni siga sucu kei na kalougata ni siga sucu kei na marau ni tawase ni yabaki. Vinaka vakalevu, talatala Sikeli, a cava na itukutuku ni via vakadewataka ena mataka nikua? Emeni. Talai dina ni da mai tiko ena loma ni siteseni vinaka oqo, vakavinavinaka tale vua na italatala qase, talatala Tuvula Ono. Vinaka vakalevu na nomuni veisureti tiko mai na loma ni veiqaravi na soqosoqo lotu, na tacimudou na soqosoqo lotu na Church of God. Na mataka lailai ni siga nikua, matataka tiko ga mai na soqosoqo lotu na nona veitalai tiko mai na bishop kei na mai qaravi tiko na itavi vinaka oqo. Vakavinavinaka tale kina vei kemuni ena siga nikua, au vinakata meu vakadeitaka na noda bula ni nona mai lia tamata na Kalou ena loma ni vuravura oqo e ka dina. Me da kakua ni tabonaka, me da matanataka na kena marautaki, kena soqovi ena sala vinaka me vaka e tukuna tiko na italatala. Emeni, eda marautaka ena savasava ni Kalou na nona mai lia tamata na Karisito ena vuravura oqo. E tiko na Joni na kena wase 14 na tikina e 7 ki na 11. Na nona God reveals himself. Mai vakaraitaki koya na Kalou ena vuravura oqo na nona mai lia tamata na Karisito. Tukuna tiko o Jisu, dou sa raici au, dou sa raica na Kalou. Dou sa vakabauti au, dou sa vakabauta na Kalou. Ya na bibi ni nona mai lia tamata na Gone Turaga o Jisu ena vuravura oqo. Sa da mai raica na nona vinaka na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kevaka da via kila na itukutuku ni Kalou oqo, da vakabauta na Karisito, da muria na nona vosa, da vakadikeva vakavinaka na nona bula na Kalou, sa da kila sara ga na vinaka kei na talei ni Kalou eda qaravi koya tiko ena mataka lailai ni siga nikua. Koya na veivakarautaki, koya na veivuke na noda bula, koya tale ga na veisotavi. Baleta ya na Kalou, koya eda kila ni Kalou vinaka na mataka lailai oqo. Me vakalougatataki keda tiko na Kalou. Praise. Vinaka vakalevu, kemudrau na italatala, au cavuta tale na vakavinavinaka levu. Praise the Lord. Talatala Vadei kei talatala Rainima. Vinaka vakalevu na tiko ena mataka nikua, kau vakabauta ni dua na gauna taleitaki. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, sema tiko mai, dina ni sa mai toboki keda koso na gauna, ia sega ni mai cava kina na veiqaqa ni masu, cabo tiko yani, na vanua cava iko dabe tiko kina, au vakabauta na veiqaqa ni masu ya e noda taucoko ena mataka nikua. Baleta na noda dredre, sega tale ni dua na vanua keda kauta kina. Na inaki ni noda qiri sa ivakaraitaki ni noda vakabauta na Kalou ena mataka nikua. Baleta na nona vosa e kaya vei keda na Aisea, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Kevaka iko kila ni tiko tale na nomu gagadre, au kila na veimasulaki, dou vakayacori tiko ga ena rumu i ra, ka tiko tale ga na naba ni talevoni iko rawa ni sema tiko mai kina ena veigauna kece, na 3317199, ka rawa ni vakau tiko mai kina na qiri ena gagadre cava kemuni gagadre tiko mai kina. Ena siga tale ni mataka, mai na 11 ki na 12 na kaloko, gauna vata ga oqo, rawa tale ga ni kemuni na sema tiko mai kina, ka rawa tale ga ni keda na veitaratara tiko kina, ena vakayacori tale tiko ga kina na veimasulaki me vaka e vakayacori tiko ena mataka nikua. Au sa cavuta tale tiko na vakavinavinaka levu ena vukudrau na italatala, rau mai vulagi tiko ena mataka nikua, ena vuku tale ga, vukudratou tale ga na veiqaravi tiko na Mai TV, ena vukuna na director kei na CEO, ena vukudra tale tiko ga na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Sa vakavinavinakataki tiko kina na nomuni bula. Baleta au vakabauta ni dua na gauna taleitaki sa tekivu me vakanamata kina na noda vanua o Viti ena mataka nikua. Au na veivakayaloqaqataki tiko ga, au na veibolei tiko yani, me vaka rau sa veibolei tiko kina o rau na tamata ni Kalou, rau mai vulagi tiko ena mataka nikua. Kevaka e sega ni dua na vanua eda kauta kina na noda leqa, vakataudeitaka na nomu bula. Ke dua na vanua mo kauta kina, kauta ga vei Jisu. Baleta o koya na iwali ni nomu leqa. Baleta na iVola Tabu e kaya vei keda ni nomu vinaka kei na noqu vinaka sa tiko duadua ga vua na Turaga ena mataka nikua. Vakanuinui vinaka ni na sautu, saulagilagi tiko na bula, vakanuinui vinaka tiko ni da na lako curuma tale e dua na siga kei na kena veiqaravi na loma ni macawa sa tu i matada. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na vanua ni veiqaravi ena studio ni Mai TV ena mataka nikua. Ni na taucoko tiko na bula, ni da vakabauta na noda Kalou, ni o koya na noda inuinui ena mataka nikua. Au sa tara tale na tikina gona qo, vakavinavinakataka tale kina na nomudrau bula na italatala. Vinaka vakalevu na kena mai semati tiko na cakacaka levu ni nodra vakadeitaki tiko na wekada. Au kila ni so e qiri, so era vakarorogo tiko ga mai, na vanua cava era vakarorogo tiko mai kina. Au kila na veiqaqa ni masu kece keda veisemati tiko yani kina ena mataka nikua sa noda taucoko. Koya e qiri, koya e sega ni qiri, koya e vakabauta, na vanua cava e tiko mai kina. Au kila ni dua na ka levu e dodonu me keda vakavinavinakataka ya. Na ka e rawa ni cakava na Kalou. Kevaka sa rawa ni cakacaka mana tiko mai ena veiyabaki sa oti, ena rawa ni cakacaka mana tiko ga me yacova mai na mataka nikua. Au vakamoce tiko yani, kau vakanuinui vinaka tiko ena veibula kece keda sema tiko mai ena mataka nikua, kau vakananumi keda tale tiko ena veimasulaki ena siga ni mataka, ena gauna vata tiko ga ya ena mataka vinaka nikua. Au sa kerea meda cuva sobu mada ga ena masu. Turaga, keimami cuva sobu ena vakavinavinaka ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Sa rokovi, sa dokai ga kina na yacamuni, na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.